Nan dam cio hna maw? Lungmali post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 tho ni riat zinglei thawngchimnak kan rak cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Hakha khuapi Rungtlang ah sac nih parachute in thilri an thlak. Chinram Hakha khuapi chung um Rungtlang biuha ah 2024 October ni 7 zing suimilam pahra le cheu in 11:50 tluk tiang sac ralhrang Y-12 vanlawng nih parachute in hriamnam ah ruahmi thilri an thlak hna tiah theih a si. Zing suimilam 10 tluk aa thawk in thilri a thlak i bawm kulnak tlawm lo a ṭhum thlak cang tiah tualchung mi nih an chim. Voikhat thlak ah bawm nga bawm ruk an thlakpiak hna. Voikhat a rak thlak i a kir ṭhan. Mah ti cun voili tluk aa chawk tiah Hakha khuapi Dawrthar sang um tualchung mi pakhat nih a chim. Hakha Biwa ah an ṭhum thlakmi pawl thilri hi zeidang nakin hriamnam an si lai. A ruang cu Thantlang khuapi kahdohnak a um paoh ah sac ralhrang nih hi hmun in hriamngan an kah tawn tiah a chim chap. Mizoram Chin ralhrial hna umnak hmun pakhat ah vawlei cimhnak a chuak i khuasaknak inn pakhat a rawk. 2024 October ni 7 zing suimilam paruk le cheu tluk ah Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh um College Matu refugee camp pahnih ah vawlei cimhnak a chuak i lamthlang um ralhrial hna khuasaknak inn pakhat a rawk tiah theih si. October ni 6 zan ah thawk in vawlei duhsah duhsah tein a tolh cang nain inn ngeitu nih a hlankan in a thilri a ṭhial lo caah vawlei nih inn a kalpi hnu cun thilri kawlhawlnak lei ah harsatnak tampi kan tong. Facang le an thilri dihlak vawlei cim nih a chilh caah umnak inn le eidin zeihmanh ngei loin an um tiah ralhrial camp chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Vawlei nih a cimpimi ralhrial inn ah hin chungkhar minung pathum khua an sa. Umnak inn an ngeih ti lo caah refugee camp committee lei nih a herh ning in an tawlrel hna i zuaral in bawmchan an herh tiah theih a si. Malaysia ah phungning lo lut Myanmar rammi tlaihkhih an si lio ah Chinmi nu pakhat tlanglawng rialnak in a nunnak a liam. Malaysia ramchung Shalan Sirba Airport khuapi hna ah phungning lo lut Myanmar rammi 107 an tlaihkhih hna i Chinmi nu pakhat a nunnak a liam tiah Malaysia khuasa Chinmi pakhat nih a chim. Malaysia ramchung um mipem hna tawlreltu Immigration Service palik le rianṭuan phu dangdang fonh nih 2024 October ni 5 ah Shalan Sirban le Airport khuapi hna ah phungning loin a lutmi Myanmar rammi hna cu luhhnu in an tlaihkhih tiah theih a si. Phungning lo lut Myanmar rammi 107 an tlaihkhih hna i tlaihkhihnak hmun in a zaammi nu pakhat tlanglawng nih a rial caah a nunnak a liam tiah theih a si. Tlaihkhih tong Myanmar rammi dihlak hna hi ngeih a herhmi documentation tlamtling tein an ngeih lo ruangah tlaihkhihmi an si hna. Airport khuapi ah tlaihkhih tong Myanmar rammi hna zong phungning lo khuasaknak phunglam he pehtlai in hremnak pek an si lai tiah Malaysia um Chinmi pakhat nih a chim. Parak ramkulh airport khuapi chung um phungning lo in onmi KTV ah Myanmar rammi phungning lo lut 39 an tlaihkhih hna i Meru Lawaka zung ah an kalpi hna tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiam i Shalan le Sirban khuapi ah tlaihkhihmi hna Myanmar rammi 26 zong mipem hna tawlrelnak Immigration Office ah an hren hna tiah theih a si. 2024 October ni 6 nikhat chung lawng ah phungning lo lut Myanmar rammi tal in ramdangmi 600 tluk an tlaihkhih hna. Cu chungah a tam deuh cu Bangladesh rammi an si hna tiah an langhter. Tlanglawng peng ah mi cazin latu pakua PDF nih an tlaihkhih hna. Taningtari ramṭhen Langlung peng ah mi cazin latu pakua hna cu PDF nih an tlaihkhih hna tiah Langlung peng Pakapha thawngthanhnak chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 October ni 6 ah Langlung peng chungah sac ralhrang he fonh in min cazin latu Langlung peng khuabawipa le non CDM sayama pariat hna cu Langlung PDF nih an umnak inn cio ah luhhnawh in an tlaihkhih hna tiah theih a si. Tlaihkhihmi hna hi Langlung peng PDF nih an hren hna i chekhlatnak an tuah hna. Chekhlatnak a dih hnu in Langlung peng Pa-a-pha ah an kuat hna lai tiah theihchih a si. Langlung PDF nih an tlaihkhihmi hna himnak ding ruat in min le an hmanthlak pawl zeihmanh an langhter lo. Tlaihkhihmi hna zong. zong hmunhimnak ah an chiah hna i chungkhar pawl zong lungrethei in um lo ding ah Lailung peng Pakapha thawngthanhnak chung in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Paupeng um Shwebongta Pyusawṭhi khua PDF nih luhhnawh in an kah caah sac pahnih an thi, midang pali an tlaih hna. Magway ramṭhen Paupeng um Shwebongta Pyusawṭhi khua cu PDF nih luhhnawh in an kah caah sac ralhrang pahnih an thi, midang pali an tlaihkhih hna, tiah Paupeng chaklei hmunhma dohthlennak hriamtlai phu chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2024 October ninga zing suimilam panga le cheu tluk ah Shwebongta Pyusawṭhi khua cu PDF ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah. Kahdohnak ah sac ralhrang nih tanglei le raltuknak vanlawng in an bawmh hna caah Pyusawṭhi khua dihlak lak manh loin Sapang khuachung ah mipi ralkap ṭangṭi phu an lut tiah theih a si. Kaphnih kar kahdohnak ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voihnih tiang hriamngan kahnak in an bawmh hna. Kahdohnak chungah ralhrang lei pahnih an thi i sac pakhat le Pyusawṭhi pathum an tlaihkhih hna pinah MA2 zunkhat an lak tiah. NLD Vice Chairman le Mandalay Chief Minister a simi Dr. Zaw Myint Maung nunnak a liam. 2024 October ni 7 zing suimilam 3 tluk ah National League for Democracy NLD Vice Chairman le Mandalay ramṭhen Chief Minister a simi Dr. Zaw Myint Maung cu Mandalay Hospital Intensive Care Unit ICU ah a nunnak a liam tiah Mandalay NLD party thonglaknak hrampi nih a chim. Thisen cancer zawtnak a ngeimi Dr. Zaw Myint Maung hi kum 2021 February nikhat sac ralhrang cozah nih uknak an lak hnu ah sac nih kum 29 chung thongthlak ding in biakhiahnak an rak tuahpiak. Thonginn chungah a zawtnak a zual i atu bantuk in Mandalay Hospital Intensive Care Unit ICU i zohkhenh a si lio ah a nunnak a liam tiah theih a si. Dr. Zaw Myint Maung a thih hlan October ni 6 ah sac ralhrang nih Dr. Zaw Myint Maung cu dantatnak in luatnak pek a si cang timi cathanh hospital a phak hnu lawngah amah si an theih tiah theih a si. Kum 2021 sac ralhrang nih uknak an lak hnu ah sac nih an chungkhar in an tlaihkhih hna i Dr. Zaw Myint Maung hi kum 29 chung thongthlak ding in hremnak an pekmi a si tiah an langhter. Iran lehrul ding in timhcia ka si cang. Israel Defense Minister Yoav Gallant nih Iran missile kahdohnak lehrul ding in timhcia ka si cang tiah a chim. Iran dirpitu Lebanon hrambunh Hezbollah le Israel karlak kahdohnak a fah lio caan ah Israel Defense Minister nih a chimmi bia a si. Naite Israel missile hmang in kahdohnak kha Hezbollah hruaitu Hassan Nasrallah thihlohnak kong he pehtlai in lehrul chamnak pakhat a si tiah Iran nih a chim. Iran kahdohnak in a rawkmi vanlawng bual cu Israel Defense Minister nih a hmun ah kal in a va zoh i Israel vanlawng pakhat hmanh a rawk lo tiah a chim. Israel kah a timtu paoh nih Gaza le Lebanon ah a cangmi thil an theih chih peng a herh tiah a chim chap. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe or kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.